Tanyoe na tipe manusia, manusia nyan na lhèe macam tipe. Tipe, tabiat basa tanyoe. Nyoe malam nyoe tadeungoe ileumèe bunoe lagèe geusampaikan lé Bapak KUA. Jadi cara tueng ileumèe nyan na manusia lhèe macam, sifeuet manusia. Pertama, manusia nyan na sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyan na sifeuet lagèe gapeue. Nyang keulhèe, manusia nyan na sifeuet lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Ci neukalon tanoh nyang peurtama, nyoe tanoh sigoe itôh ujeuen. Bum, itôh ujeuen simalam beungoh itôh ujeuen. Óh lheueh jitôh ujeuen simalam beungoh, ipiôh laju bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon ju khueng. Tabeudôh takueh teuk tanoh, teunyata lam tanoh na ié mantong. Maka na mon neuku sithon hana ujeuen na ié dalam. Pakon bak kayèe na nyang sithon hana ujeuen udép, bak u sithon hana ujeuen udép, pakon na ié lam tanoh. Bak sawét pakon udép, na ié lam tanoh. Di Arab teungku jareueng that ujeuen, beda ngon bak tanyoe, tanyoe hana pré ujeuen. Bak kamoe di Arab na nyang sithon sigoe ujeuen. Bak kurma udép. Meunyoe meunan tanoh nyoe peunyimpanan ié jih teuga. Meunyoe bahasa HP, ureueng meukat HP, rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe lagèe tanoh. Sigoe dakwah malam nyoe, sithon tinggai keu mantong. Nyoe lam kawan nyoe na ureueng tinggai gata lôn dakwah 2000 ureueng jih. Thon 2000, thon 99 dakwah. Mantong tinggai keu malam nyoe. Mantong tinggai. Nyang ban geuh nyan. Lakèe meu'ah lôn ceurita, nyang pat na Bang Phat lam kawan. Geujak tueng-tueng lôn jameun, lôn peugöt surat siôn. Watèe geujak tueng lôn, lôn peugöt surat jameun gohlom na HP. Lôn tuléh surat, geucok surat, geukeubah, geupasoe lam tupi. Ipok geuh lé moto bak saboh uroe, sigoe ngon lôn woe dari di Puam daerah Peudawa. Lôn cok geuh nyan pakat peuplueng rumoh sakét. Kôb trép ka lôn jak lom keunan bak gampông geuh nyan. Geusuet nyan lam tupi geusuet. Na nyang ka meulabô darah lé watèe nyan ka tho ka kreueh surat geupeuleumah nyoe surat droeneuh jameun trok bak surat geukeubah keu Pak Bang Phat. Nyoe na ureueng-ureueng nyang pat kon pura-pura lôn peugah. Jadi na ureueng nyang lagèe nyan sigoe tapeugah sithon tinggai. Nyoe sifeuet ta peubuet tambo droeneuh. Tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagèe gapeuh, sifeuet gapeuh. I gapeuh tacok taculok lam ié bulut, tapeuteungoh u darat. Hana payah keunong uroe ré, ngon keunong angén tho keudroe na meusijeuem ka tho. Na ureueng malam nyoe lheueh tadakwah, èt siuroe theun. Keu singoh tinggai geuleueh nyan poh kah poh kèe. Nyoe sifeuet gapeuh. Nyang leubeh parah sifeuet ôn keuladi, ôn leubu. Nyan ôn leubu nyan simalam beungoh itôh ujeuen. Poh 7 beungoh iteutel ujeuen, poh 7 seupôt itôh ujeuen, poh 7 beungoh ipiôh. Meunan ipiôh ujeuen tajak eu bak ôn leubu, meusaboh tijoh tan tinggai. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Na ureueng malam nyoe tadakwah sampoe poh 2 malam, tapiôh meukuboh-kuboh ya bah teungku, tai geuwoe tatanyong puta geupeugah teungku, hana kuteumé deungoe kèe lalée aku. Lalée ngon HP geutulak watèe geutrét umiyup geuseu u sampéng nyan keu nyan buet geuh. Abéh dakwah meusikrek hana teumé deungoe. Maka tipe manusia lhèe macam cara tueng ileumèe, entai kana ileumèe ureueng lhèe macam. Lhèe macam geubagi manusia. Pertama saleh. Pertama saleh. Kedua salah. Nyang keulhèe saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Toh saleh? Ureueng saleh nyan taat. Toh ureueng taat nyan? Contoh bak geutanyoe, abu di Paya Pasi, ayah di Leuge jameun, abu Lhok Nibong. Takalon teuk peureuté ureueng nyan, peue buet geuh ureueng nyan? Abu Paya Pasi, peue buet geuh? Na toh neueu abu Paya Pasi tulak moto meu-u lam blang. Buet ureueng nyan seumeubeuet seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Geupiôh geuseumeubeuet geuseumayang. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat pajoh bu. Hi tanyoe siat pajoh bu. Ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Hi tanyoe siat taéh. Beda ureuëng saleh nyan, Abu Paya Pasi Teungku hantom treb geuéh. Uroe jih 2014 pernah sigoe ngon lôn di Arab, meusapat lôn ngon Abu. Teungoh kamoe duek-duek di Mina bermalam di Arafah nyan, teungoh di Arafah ngon Abu nyan bermalam di Mina, peugah-peugah haba ngon Abu, saboh tika lôn duek ngon Abu Paya Pasi. Tika plastik nyang lôn leueng geuduek ju Abu nan peugah that haba. Teungoh peugah haba geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat." Gét Abu. Geucok tah nyang tajak ihram di dalam, puk geupeuduek geuéh ju ateueh tah, plak geuéh. Ban siap geuéh plak geupet mata, meugroe-groe ju teungeut. Lôn kalon Abu ateueh muka Abu teuingat lôn nyoe sang meudua jeuem teungeut geuh Abu, treb teungeut geuhék geuthat lam uroe tarek bak tajak. Rupanya hana treb, hana trok meu-10 minét pih, siap ban meugroe-groe blak jaga geuh, geubeudôh geutueng seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Nyan neueu geuéh Abu, leupah Abu, mulông tré ti ilong. Puak kupeurubah droe, ku rab sijeuem hana teungoh-teungoh geuthat treb i-download, han sép paket. Dudoe plak teungoh ku, igulong tika hana jaga ku. Nyan hinan beda Teungku. Rupanya ureuëng saleh beuet geuhnyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, adak pih na pajoh bu siat, adak pih éh siat. Padahai meunyoe taeu dalam kitab, taeu geupeugah lé ulama-ulama sufi rayeuk-rayeuk, Allah Taala geupeugét watée lam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe 24 jeuem, tabagi lhée. 8. 8 tambah 8, 16. 16 tambah 8 kan 24. Nyan keuh 8 jeuem udeb ureuëng meuiman. 8 jeuem ibadat, 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan jeuet tanyong bak dokto, iteupeue lé dokto harus ada istirahat 8 jam. Dokto iteupeue istirahat 8 jeuem. Nyang le dokto hana iteupeue ibadat 8 jeuem. Meunyoe ka hareukat, na nyang 24 jeuem. Tanyoe uroe nyoe hana lé tanyan. Na lom tanyoe uroe nyoe. Ibadat na trok 8 jeuem siuroe keu Tuhan. An, meu-5 minét ka rhah sép. 5 minét seumayang meukarat, bruh lheueh, "Assalamualaikum, assalamualaikum," krum reungkhom HP, tetet, tetet, tetet lam HP, ting su lam HP, plak aju tabuka. Tapi ke WA gob, ban taeu dalam Telkomsel, pulsa anda habis. Ibadah tanyoe hana trok meusijeuem pih lé keu Tuhan. Alheuh nyan geuyue istirahat 8 jeuem. Na 8 jeuem istirahat tanyoe? Hana lé, Teungku. Hana lé. Langka ureuëng istirahat 8 jeuem. Ureuëng meukat na nyang keudè iboh nan siang malam. Siang malam. Berarti malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam. Lam keudè sabe-sabe hana teubiet. Bak beuet han meuteumeung jak, seumayang jamaah hantom roh, wi gobnyan, bak ureuëng meulinggai hantom geujak, meulinggai gobnyan barô ijak gob. Meunyoe meunan ubena watée ka tapeuplueng keu hareukat mandum-mandum, trok bak istirahat hana lé. Ureuëng inong di rumoh, ureuëng inong lawét nyoe, bék an taneuk peugah keu istirahat, padahai watée na, tapi han meuteumeung pakék. Pakon? Lalée sibok ngon TikTok. Poh 4 malam mantong udeb HP. Itanyong lé ureuëng agam, "Belum tidur?" "Baru kebangun." Nek geuh baru kebangun. Meukaéh tan. Nyan, meunyoe meunan nyang ban lhée macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watée istirahat, nyang watée 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan, geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugah keu geutanyoe dalam watée istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureuëng salah. Ureuëng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watée jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah, piep ganja salah, poh gob salah, tapi punca daripada kesalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureuëng. Ureuëng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, teuingat geuh meuzina dosa rayeuk geuteupeue lé ureuëng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureuëng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureuëng nyang dosa rayeuk, Pak Kuaket bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue, tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bék sampai udeb tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watée beuet tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka, tameukat sabe-sabe, dumnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagée nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan mantong geusot. Bak nyang ka beda man. Puta nyang ka talét man. Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagée sa cit udeb teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe geunyang-geunyang ka meulinggai keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk ta, nyoe hinoe punca salah. Pakon ka piep sabu-sabu hana ibeuet. Pakon ka ceumeucue hana ka beuet, pakon ka meuzina hana ka beuet. Na ka ureuëng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua nyan punca salah, beuna beuet. Bék salah teusabe. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan watée taát, taát that. Uroe nyoe taát, singoh ka taeun. Nyan saloh. Tegeujak u meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teuh silop, op, meutuka, meutuka. Igob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang habéh ôk, lumbôi siblaih ngon siblaih i teungoh. Ban tasok ka, itanyoe siblaih i teungoh, meucok ata gob lumbôi 10, atau itanyoe lumbôi 10, ka siblaih i teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop Mirado ngon Mirado. Lagée meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci ka teuhah moto gob, rot talôb, sika rauh tajak, ka kon peukateun lôn, supa moto ka, rupanya ilôb aneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribée, Swallow 10 ribée. Op, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapéh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bék jeuet keu ureuëng saloh, bék malam nyoe sagai gét teusingoh lagée sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng saleh. Ka, lôn puwoe keu ceurita phon bunoe, kana ureuëng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geuseuôt lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte, gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka, tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Mekah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah ipuasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa." Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen asyaratun 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watée teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan cerita. Tapi nyang taneuk peugah Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram. Nyan maka keu geutanyoe ureuëng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureuëng hana muphom. Watée Muharram baroesa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugét konser di Aceh. Peugét konser. Watée lheueh peugét konser di Aceh, beudôh ureuëng laén peugét lagu, peugét lagu. Watée meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue saban si awak kah lagée di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah, nyan mandum lam nuraka, MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureuëng jak bak konser meudua ribée, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusi nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugét lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugét sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe ka kheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama jeuet kheun, hana yoi, ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sebab taikheun hana puta-puta laju preh, maté keu watée maté teusét lidah hai haram jadah. Panah ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagée lagu peugah ureuëng jih lagu jameun, kana lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Kon han jijeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neucre nikah, na hadih Pak Gurée tanyong. Cre nikah i rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teupulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam, al ulama habibullah, ulama kekasih. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu nabi, keu nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagée kheun keu nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Mai lôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, gaba nyan. Nyang paleng yo geutanyoe, watée maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah data nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leuge keudeh nyak apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulop lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôk thée. Na rasa cinta lam até geucok peulop lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam neuraka Tuhan geusumpom laju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam neuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama bék ôk thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe Aceh Sukée Pahlawan, Aceh Nanggroe Raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia keuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Teuh nyan baru tapeugah ka yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Mamaka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi. Nyang lôn peugah bunoe kan? Ya ka iba tima. Keu meulasah, ha? Peue bék lé nyoe ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mi eu, bak saboh malam, Fir'aun meulumpoe. Watée meulumpoe, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpoe nyoe, puta lumpoe lé. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun, le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam kumeulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, puta makna lumpoe lôn?" Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi, nyang akan peutreun droeneuh dari takhta keurajeuen." Ban ideungoe lé Fir'aun, meutetat Fir'aun. Teumakot Fir'aun, cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibarat kan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi, jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutetot Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih, hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beuukeue. Nyang meunan kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuk nyan?" "Galom." Teuingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara? Mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudè, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, hanjeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuk miet, teuingat deh. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan hanjeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumè-mumè, ci eu meunyoe lahé aneuk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam meusampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep malam jak ubena teuntra rata rumoh, jak tok-tok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumè jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang ban geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah ho ka neuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan. Ikheun teuntra nyan, nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jipita pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahélah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuk geuh agam, alah ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, ikoh takue ikeue teuhai ta-eu aneuk ditek-tek lé Fir'aun. Pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun, bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak, teugeue Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe, peugöt tong saboh. Peugöt tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleue teuh lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyot keudeh, ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bék tapoh keudroe teuh. Peuhanyot teuh tong nyan. Rupanya hanyot tong nyan, meunyoe basa tanyoe, ideh i ateueh ideh. Ideh i ateueh, rupanya hanyot keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak aju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Bah ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyot, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyot lam krueng, meutot-tot raja cukôp yo ikeue tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Ingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Ngat talawan tong soh. Eh, peubuet ka keunan. Bubek keunan ureuëng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok teuh cok itong nyan pih hanyot lé keudeh, hanyot lé keunoe, teuh plueng rat deh lé teuntra ka hanyot blah rat noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuk dong bak binéh krueng, gobnyan pih geudong inan bak geupeugöt jaroe meunoe, ijak aju tong nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém lé Tuhan. Nyan inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mieu lagée nyan geukirém lé Tuhan. Droeneuh ureuëng inong lakée meuáh, nyan lakoe neuh neuwoe-neuwoe neueu teuh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bék neueu teuh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu teuh lakoe neuh, itanyoe agam taeu teuh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Seusuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mieu. Tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagée ureuëng keumawe. Datang neueu ureuëng keumawe. Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntée beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuk-aneuk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabai, ka nyan. Jinoe peureulée eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulée beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Watée rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe aneuëk cangguek taboh, aneuëk bacé ikab. Peureulée bacé beuraya, ka keu cangguek pap tagantung. Meusi cangguek ngon seurabée nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawé ié, ikab ié. Han. Ié nyan raya, meunyoe raya eungkot, teuntée beuraya eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen, surée. Meunyoe meunan teuh rayeuk peureulée beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Keujih tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureuëng inong na peureulée lakoe beusaleh. Peureulée droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe, "Neu, lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob, gob keudeh, lakoe lôn teungku." Hana, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda. Pane geukirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh Adam, peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupeh. Maka Allah geukirém meunan, cit neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabe-sabe artis geumeukawen. Man bèk na tunyok bang baka Meulayu. Itanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cuma artis biet-biet. Meunyoe kon artis hai tueng. Artis nyang kaya, bu nyang kaya baru tueng. Nyang keujih tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keu meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabe-sabe gasien. Nyang keujeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oi, tanyoe siap moto. Nyang gura tanyoe moto i gob, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto mu. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keujeuet tanyoe tapeureulée peuna linto aneuk teubeusaleh, nyan tacok aneuk ilée tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Maneuk putéh ji lagak ji bacut. Bèk bak sikula sabe, bèk bak kuliah keudeh, bèk bak rumoh sakét nyak kirém. Maneuk gleh siangén, silop swallow, isok ék ta-eu. Ya, meunan bèk saboh model, silop cingklet, isok lagèe hi burông, ha, ék meuta-eu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, ya, boh bak eumpeuen kawé, siap puta, ta-eu jih pat nyang le eungkot lagèe ureueng keumawe. Meunyoe hinan le eungkot, tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak-bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulèe teungku beugeuwoe rumoh tanyoe. Nyan ta-eu bak nyang le teungku. Nyang keunan tatiek aneuk teuh. Pat ramé teungku. Oh, ramé teungku i Lhok Nibong, teungku. Bak dayah. Nyang keunan tiek. Oi, keudeh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga. Cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawé. Hi, u Samalanga. Tuam tiek ju inan. Nyan beuneung bèk peuleueh-peuleueh. Ah, na 3 thon, 4 thon, kareue lé sigoe. Cit, kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah, bak kiban. Mahli ka beuet, ayah. Keu nyan peureulèe. Na soe lakèe kah, kah lam kawan nyan. Alah, ayah.